Naomi, Sarah, Katrina, Mae ddechrau fo'n datganiad. Mae'r cyfarfod yma'n cael ei weddarlledu ac sydd ar gael am ein rhedeg ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn? Gadewch y cyfarfod. Iawn. Diolch yn fawr i chi a croeso i chi gyd yma ac i rei sy'n rhithiol i'n cyfarfod cyntaf ni ar ôl yr haf. Gobeithio bod chi wedi cael rhywfaint o seibiant. Mi wnawn ni gychwyn felly ar y rhaglen a gawn ni ymddeiriadau Anwen, please. Cynghorydd June Jones, cynghorydd Alec Hughes a Tim Jones. Iawn, nawn ni, eroes mae yna 3 wrach, o'n ni'n gwybod amdanyn nhw. Iawn, roedd ni roi chydig o llefydd wedi bod ers y cyfarfod dwytha yn gychwyn mis Gorffennaf bellach edrych yn bell yn ôl. Byddais i yn cyfarfod â Prif Weithredwr Conwy efo Emyr i drafod yr economi ymweld â bwrcasu carbon. Gobeithio bod wedi bod yn gyfarfod reit llwyddiannus a bod ni wedi i gydweithio efo nhw. Hefyd, yn y sioe fawr, gaethon ni gyfarfod efo'r gweinidog hinsawdd ar y dydd Llun ac byddwn ni trafod adfer natur ar sefyllfa ariannol a erbyn hyn da ni wedi cael gwybod bod yna ddiffyg o 900,000 miliwn, sori. Waed na buon ni feddwl. Yn y llywodraeth mae'n edrych yr reit ddyn ar hyn o bryd. A wedyn hefyd gaethon ni'r pleser cychwyn mis Awst i groesawu'r gweinidog James yma i Eryri. Mi ddoth i, fi oedd hi'n plas, wrach wneud Emyr ymelaethu ar hwnnw, fi oedd hi'n cyfarfod y fo ar Is-Gadeirydd a wedyn yn y prif swyddfa, a dwi'n meddwl bod wedi bod yn gyfarfod reit llwyddiannus, oedd hi wedi cael ei ffresio fo bob peth, ac yn mynd o ma reit hapus fel dwi wedi dall. Yr llythyr o ddiolch gaethon ni gyn i chi. A wedyn, dyna be arall dwi wedi bod yn ei cychwyn, oedd asesu'r aelodau'r llywodraeth a gael gymryd y cyfle i ddiolch i chi gyd am fod mor barod i wneud hyn ac mi gaethon ni sgyrsiau reit agorad a llwyddiannus dwi'n meddwl, ac oedd braf cael sgwrs efo rei nhw, achos dwi'n wedi cael sgwrs o'r fath efo rhai achos dros y Zoom yma, ond na hwnnw'n reit llwyddiannus hefyd. Hefyd, dydd Llun, dwi'n meddwl na dydd Llun oedd hi, ond na gyfarfod o'r fforwm gwledig, ac fi fynychu nhw, dwi ddim wedi bod cynt, a wedyn o hwnnw yn reit diddorol. Fi o'na wahanol drafodaethau ar bethau oedd nhw'n trafod gweithgarwch lobio gofyn allweddol y manifesto, ac o hwnnw o'na bethau wedi bod fel o'n i'n dallt arnyn nhw, o'na drafodaethau wedi bod yn y sioe ac yn y Steddfod Genedlaethol, a bod nhw'n eisiau cydweithio mwy hefo'r cyrff allanol fel y Llywodraeth Cymru a'r twf gwledig y Senedd.
Hefyd, o'na gyflwyniad gan yr athro Mike Woods ar gynnig partneriaeth polisi a cyrloesi lleol Cymru Wledig, yr athro Mike Woods o Brifysgol Aberystwyth. A maen nhw wedi rhoi byd i mewn ar hyn o bryd, a maen nhw'n cael ei wneud mewn ddau ddarn i ddatblygu. Mae'n ddeudwch rwy'n gwneud, dwi'n cofio fan, yn trio cymryd nodiadau ac oedd y peth yn symud. Maen nhw wedi rhoi dau byd i mewn i gael rhaglan ac i'r rhan 2, maen nhw'n cais am bres i fynd i mewn mis yma efo 4 partner arall ac mae hwnnw'n cael ei ariannu hyd at 4.8 miliwn dros 2 blynedd o fis Rhagfyr ymlaen. Ac ar ei pawb gefnogi hwnnw, oedd o eisiau cefnogaeth yr cyfarfod, ar ei pawb gefnogi. Dyna'n ffodus, o'n i'n gorfod gadael wedyn o gynnau gyfarfod arall. Hefyd, dwi eisiau eich atgoffa chi bod yna hyfforddiant cyber security. Dwi'n bod chi wedi cael e-bost ynglyn â hwnnw. Mae o'n beth blynyddol. A wedyn annog chi gyd i wneud hwnnw. Ac hefyd, mae yna hyfforddiant aelodau newydd fyny yn Northumberland gan National Parks UK. A dwi'n gwybod, fydd yna neb llynadd i hwnnw o Eryri. Dwi'n gwybod os gen rywun awydd, dwi'n gwybod pryd mae hwnnw chwaith. Mis Tachwedd. Mis Tachwedd. Na fo, champion. Diolch i'r ddwy am bod mor barod i fynd. Ac hefyd, mae'r fforwm cadaryddion i fyny yn y llynnoedd. Sos nesaf, dwi'n meddwl, ie? Ac dwi'n methu mynd, a wedyn mae Tim Jones a'r prifweithredwr yn mynd yn lle. Dwi'n meddwl na dyna i gyd sgynna i. Wedyn, niwn i mlaen i ddiweddariad corfforaethol. Ga i ofyn i'r prifweithredwr. Diolch Cadeirydd. Ia, jyst i ategu beth oedd y cadeirydd yn ynghylch amwyliad o Bnidog yn hapus iawn efo yn gwaith ni, a dwi'n meddwl mae wedi bod rownd y 3 parc fan, a mae weld wedi symud a deall yn gwaith ni'n well, a mae'n gefnogol iawn o honna ni. Yn hyd esyn ariannol, nath i godi'r diffyg ariannol ar draws Llywodraeth Cymru, ac dwi'n ymwybodol bod prifweithredwyr a cadeiryddion rhai cyrff wedi gyrru mynd i fewn i Gaerdydd i gael sgwrs. Da ni'n wedi cael gwahoddiad neto sydd yn arwydd da, i ddweud gwir, lle bod na ddim toriadau o fewn y flwyddyn. So, ni gath i weld gwaith datgafneiddiol plas coedydd glaw Celtaidd, adref natur a materion ynglyn â Ogwen ac pen pas efo'r rheoli bobl a tropi beth. So, oedd yn diwrnod da iawn. Diwriadau eraill ydy, chi gofio bod ni wedi cael adroddiad archwilio Cymru yn y perfformiad adnodda dwytha ynghylch â'r codi incwm yn yr awdurdod. Mae nhw yn mynd i wneud darn o waith yn edrych ar be ddylia lefel risg neu apwyd am risg 3 parc fod am wneud adroddiad i'r Llywodraeth ar hwnna i ddytuno fo Llywodraeth pa faint o risg da ni fod i gymryd. Felly dwi'n gweld llawer o synwyr i ni symud ymlaen i wneud y gwaith manwl yna tan da ni'n gwybod pa fath o risg a pa fath o gefnogaeth yn dyn ni'n gael gan Llywodraeth Cymru yn mynd yn fwy fasnachol. O gynna ni bresenoldeb yn y Steddfod a sioe Sir Meirionnydd. Gwel i werthfawrogi'n fawr iawn, lot o ymwelwyr, a lot yn gofyn cwestiynau diddorol iawn a gwerthfawrogi'n gwaith ni, so mae hwnna'n dda iawn. Diweddariad ar Hafod Eryri ydy bod gwaith atgyweirio yn mynd i ddechrau, mae o'n digwydd wan. Ond dyna ffodus o'r ydyn ni'n hwyr yn y tymor, mi fydd yna cael ei wneud ar ddwy wedd, sef un rhan o'r to'n cael ei wneud cyn cael lawr lenni wedyn cyntaf yn Gwanwyn wedyn. Mae Cynaddoedd Ewropac yn yr iseldiroedd dechrau mis nesaf, a mae i forloed a finna yn mynychu fanno a'r thema ydy teyrnged i natur a bobl. So fydd hwnna'n eitha diddorol so feddwl. A'r unig fater arall sgynna i adrodd yma ydy y gwaith mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn gwneud ar dynodi'r 4 parc yng Nghymru. Mae nhw bellach wedi agor ar gyfer y sesiynau ymgynghori. Mae yna wythnos nesaf
A maen nhw'n rhyddhau map hefyd sydd yn ddiddorol. Maen nhw'n ymestyn o'r ardal Bryniau Clwyd lawr I ffin Eryri. Yr ardal yna dros Mignant, Berwyn, Fyrnwy a felly. So mi fydd ddiddorol gweld sydd yr ymgysylltu'n digwydd o fanna. Dwi'n gobeithio bod gennym ni gynrychiolaeth o'r awdurdod yn gweithlu penodol yn edrych ar cynlwyniad arbennig yr ardal. So, mae yna waith I ddigwydd o fanna. Diolch yn fawr, diolch. Diolch, Penr. Iawn, nawn ni chi 3 hawl i'r cyhoedd holi, so bod yn dod I mewn? Iawn, os yw rhywun yn datgan diddordeb ar unrhyw fater sydd ar yr agenda heddiw? No? Iawn, cofnodion cyfarfod dwytha. Os yw rhywun yn cynnig bod y cofnodion o'r 40 o Fehefin yn gywir? Meryl, rhywun yn eilio? Nid pawb dangos yn y ffordd arferol bod nhw'n cytuno. Iawn, diolch I chi. Iawn, os yna y gwybodaeth o ryw faterion yn codi o'r cofnodion, tudalen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Neb yn byd. Neb ar y sgrin mae'n dweud. Iawn. Mi o'r rhif 7 fan y daflan weithredu a mi roi y mater yma drosodd I Iwan. Ie, diolch yn fawr. Mi oes yna faint ar y rhestr. Aros ar y rhestr. Ac o'r eitem cyntaf, gyda'r diweddariad eich eithaf. Da ni wedi trefnu dros y gyfarfod o'r panel yn digwydd wythnos I heddiw. A wedyn ar gyfer yr ail eitem, byddwn ni'n monitro sefyllfa. Bod ni as yn monitro sefyllfa. Ar y materion yna. A dyn y bryd pan da yn aros ar y rhestr. Iawn. Yeah, Brian. The interpreters having difficulty hearing Ewan. Dwi'n yn clywed chwaith. Dda iawn. Sori, mi wneud symud hwnna I chi. Di'r meic ddim. Dyna well fan. Ynddi. Iawn. Dwi'n neud rhywbeth eto Iwan, sori. Sori, Delyth. Chi di ddeud rhywbeth eto Iwan, o'n i'n clywed. Fi wedi ail adrodd bydd o ddeud cynt. Ia, a'i drwyddo eto hwnna. Ia. Mae well fan, ynddi. Iawn, so ar eitem 7, mae yna 2 eitem ar yr daflen weithredu. Mi welwch chi diweddariad ar eitem cyntaf, a mae'r panel yn cyfarfod wythnos I heddiw. A felly mae'r eitem yn aros ar y rhestr a hyn o bryd. Ac ar gyfer yr ail eitem, da ni wedi cytuno fydd ni a Murray yn monitro sefyllfa a unrhyw materion sydd yn codi yn ystod y 12 mis nesaf. Felly mae hwnna'n aros ar y rhestr hefyd a hyn. Iawn, diolch Iwan. Sgen I ryw gwestiwn neu sylw I wneud ar y daflan weithredu yma? Na. I pawb yn derbyn hi, bod chi'n aros fel mae hi. Os rhywun yn cynnig. Iawn, pawb yr un farn. Diolch. Ynddi, mae hwnna di gario nhw. Iawn, awn ni'r rhif 8. Adroddiad blynyddol 2022-23. Iwan eto, mae gynna I amni o Iwan? Ia. Diolch yn fawr. Diolch I si, giant y munud. Iawn. Diolch yn fawr. Mi fydd yr fformat yr adroddiad yma'n gyfarwydd I chi erbyn wan. Adrodd yn ôl ar flwyddyn 2022-23 mae o. Mae'r prif cynnwys wedi cael ei gosod allan yn yr adroddiad I, sef o paragraff 121 I 129. So, da ni'n cychwyn efo adroddiad y cadeirydd.
ac yn mynd ymlaen wedyn ar gyfer manylion am ardal y parc. Manylion gweledigaeth gorfforaethol yr awdurdod wedyn, ac dilyn wedyn efo datganiad llesiant yr awdurdod ar y gwyddor datblygu canoliadwy. Mynd ymlaen wedyn i sut y gosodwyd amcanion llesiant yr awdurdod, a wedyn y rhan sydd efo llawer iawn mwy o fanylder yn yr awdurdod. Disiad cryno o'r cynnydd o wnaed o ran cyrraedd amcanion llesiant yr awdurdod yn ystod y flwyddyn, gan off yna efo rheoli perfformiad a fframwaith gwelliant a melion cyswllt. Os gael dynnu sylw chi i un camgymeriad sydd yn adroddiad y cadeirydd, a dudalen 3, sydd paragraff i lawr, llinell ola ond 1, mae'n dweud yn dydd sy ysbryd cydweithredol i'n staff ymroddedig a ymddiriedolwyr, ond wrth gwrs aelodau oes hwnna a ddarllen, ac yn y Saesneg, dwi'n credu fod yn darllen trustees ond members oes ddarllen yn y Saesneg hefyd. A felly mae'n gamgymeriad yn y ddwy iaith. Yr unig beth os ydyn tynnu sylw chi ymhellach yn yr awdurdod ydy efo'r adroddiad ei hun ydy ar dudalen 14 o'r adroddiad ei hun yn gosod amcanion llesiant yr awdurdod. Dwi wedi diweddaru paragraff 2 a 3 yn fan'na. Beth yw'r sefyllfa senol gan bod yr adroddiad gwerthfawr a cyfner bellach yn hanesyddol ac bod ni'n gweithio felly i llethr cylch gwaith Llywodraeth Cymru. A wedyn ar dudalen ar dudalen 54 dwi'n rhoi gwerthusiad cryno o'r cynnydd hyd yma. Fel da chi'n gweld, dwi'n asesu yn fan'na yr holl weithrediadau sydd wedi mynd ymlaen yn ystod y flwyddyn ac wedi dod i'r casgliad bod yna'n gynnydd da wedi wneud ar y holl rhaglen waith. Mi fydd y rhaglen waith wrth gwrs yn gyfarwydd i chi, cos da ni'n adrodd ar y rhaglen waith i chi yn bob cyfarfod o'r Pwyllgor Perfformiad ac Adnodda. Felly da chi wedi gweld y cynnydd yn ystod y flwyddyn. A felly ddylsa fod yr traffic light system sydd yna ddim yn cynnwys unrhyw surprise i chi. Yr argymhelliad ydy bod chi yn trafod cynnwys yn adroddiad ac wedyn yn cytuno am bod ni yn ei gymeradwyo fo fel bod ni'n medru ei gyhoeddi. Diolch yn iawn i chi. Diolch, Iwan. Cyn i ni fynd i'r argymhelliad, mi na i agor i'r llawr ac o'n bod gen rhyw gwestiwn neu sylw i'w wneud ar yr adroddiad blynyddol. Bydd pawb yn hapus. O, bod pawb yn reit hapus. O, John Pyw. Ti'r miwt. Sori, a di hwn ar adroddiad wyt ti wedi rhoi fewn mae un brwydro'n erbyn dirywedd natur ac yn y blaen. Hwnnw, dyn ni arno fo wan? Sori, dwi'n mynd Sori, ia, dwi ar, ydych chi wedi pasio hwnna, rhwg iawn yn ein bod ni'n hwyr, adroddiad y cadeirydd, ydych chi wedi weld hwnnw wan, do? A dudalen y Cher? Ar dudalen 6. 6, da ni di. Da ni di hen. O, sori, rhwg iawn yn ein, mae'n iawn, cerwch ymlaen yn, rhwg iawn yn ein. O ia, mae yna 2 rhif does? Oes. Na. Sian bach? Ie. Ie. Mynd ôl iddo fo rwan. Ia, so mae'r rhaid, mae'n lot o waith brwydron, mae'r rhaid ni fod yn ofalus iawn efo brwydron erbyn dirwedd natur, a ni wneud siŵr pwy dyn ni'n feio fan hyn, achos mae lawer iawn o ffermwyr mewn, mae glasur ac ati dod i ben,
Dwi'n meddwl fydda ni'n gallu bio unrhyw rhywun neb sy'n byw sydd yn gweithio ar y tir, achos maen nhw wedi bod dan cyfyngau yr holl fel glasur ac yn y blaen. Felly, mae rhaid ni edrych ymlaen llawer iawn mwy na dyn nhw wedi gwneud ynglyn â hynna. Mae'n lawer iawn o bethau fel yna fy ras, dio. Dwi'n efo hwnna, John, ydy, be maen nhw'n ofyn i wneud yn o'r dyled yma, ydy adrodd ar gweithgaredd ar y awdurdod yma, dim bobl eraill. Felly, dydy o ddim y feirniadaeth o neb yn fanna. Mae'n jyst yn adlewyrchu fel y coedydd glaw Celtaidd, yr SMS-ys fel ti'n nabod. Da ni jyst yn adrodd be da ni wedi wneud, a rhan bach iawn da ni'n wneud wrth gwrs yn y pictiwr ehangach. Oce, diolch. Iawn. Diolch. Sgyn rhywun arall rhyw sylw neu gwestiwn? Neu cyn i symud ymlaen? Iawn. Oes na rywun yn argymell bod ni fel awdurdod yma bwysiadu'r adroddiad blynyddol yma? Rywun yn eilio? Newch chi gyd dangos yn y ffordd arferol, os da chi'n cytuno. Iawn, mae hynny wedi parlo yn ôl. Iawn, diolch yn fawr i chi, a diolch i Iwan. Iawn, i'r hir, lle da ni o'n dwch. Rhif 9, adroddiad blynyddol ar y gwir weithgarwch rheolaeth Trysorlus yn 2022-23, a mae y prif swyddog cyllid yma i adrodd ar hwnna, gael ei groesawu chi, Dewi, i'r cyfarfod. Diolch yn iawn i chi, diolch am y croeso. Cadeirydd. Hyn sgynna ni, adroddiad blynyddol ar y gweithgarwch rheolaeth Trysorlus. Adroddiad blynyddol di hwn ar y flwyddyn ddoth i ben diwedd Mawrth, so felly adroddiad ar y flwyddyn 2022-23 ydy hwn. Mi welwch yn y paragraff cyntaf bod ti'n ofynnol dan god ymarfer Cyfa, sef yr corff sy'n gosod safonau ar gyfer cyfrifiadu'n yr sector gyhoeddus. Bore ddisgwyliad i ni adrodd i chi fel awdurdod ar ganlyniad y gwir weithgarwch rheolaeth Trysorlus ar ddiwedd y flwyddyn ariannol i grynhoi blwyddyn a hefyd mi fyddwn ni'n adrodd i chi yn ystod y flwyddyn hefyd lle mewn chydig gyfarfodydd ynglyn â'r digwyddiadau o fewn y flwyddyn. Dwi'n meddwl sy'n bwysig i nodi ydy yn ystod y flwyddyn, fel o golwch chi fanna, mae gweithgarwch yr awdurdod wedi aros o fewn cyfyngiadau sydd wedi cael ei gosod ganddo chi fel awdurdod cyn dechrau'r flwyddyn ariannol. Y mis Chwefror 22 wan, da ni'n sôn amdano fel chi. Mi ydych chi fel awdurdod wedi mabwysiadu strategaeth rheolaeth Trysorlus a buddsoddi lle. A da dweud bod chi wedi gallu gweithredu o fewn y cyfyngiadau hynny. Be sydd yn bwysig i nodi wrth gwrs ydy bod y flwyddyn ariannol da ni'n edrych arno rwan 22-23 wedi bod yn un eitha cyffroes mewn un llaw lle eitha gweith o ran y maes rheolaeth Trysorlus efo lot o ddigwyddiadau a gweithgareddau. Y benna, mi welwn ni chwyddiant yn cynyddu'n sylweddol. Y benna oherwydd y rhyfel yn yr Wcrain wedi achos cynnwrf enfawr yn yr economi rhyngwladol sydd wedi gwthio chwyddiant sydd yn enghraifft mewn nid yn unig o ran costa ynni ac olew a nwy. Ond canlyniad hynny wedyn wedi cynnydd mewn costa bwyd ac yn y blaen. Felly mae chwyddiant wedi cynyddu'n sylweddol yn ystod y flwyddyn. Mae'n dechrau dod lawr rwan. Dwi'n meddwl fis dwytha'n Awst 23 o lawr i 6.8% y CPI, ond mi nath o daro rhywbeth agos 13% nôl yn Chwefror 23. Wedi canlyniad chwyddiant uchel, be mae'n fel Banc Canolog, fel Banc Lloegr yn trio wneud ar pwyllgor polisi ariannol sgyn nhw fanna, ydy cynyddu graddfeydd llog mewn ymgais i yswadio pobl neu orfodi pobl i wario llai, sydd wedyn y gobaith ydy hynny, wedyn bod hwnna'n gwthio chwyddiant i lawr a gostwng gofyn ar demand yn y farchnad. Bore yma, mae newyddion am sefyllfa economaidd mis Awst neu mis Gorffennaf, wedi cael ei goeddi, fe welon ni'r economi Deyrnas Unedig yn lleihau o 0.5% mewn un mis Gorffennaf 23. Felly mae'n yn gweld mae effaith cynyddu llog yn dechrau cael effaith ar yr economi. Sef mae'n blunt instrument os liciwch chi mwyn trio cael y cyfadda chwyddiant i lawr. A nhw'n ddangos bod o'n dechrau gweithio
serch mor boenus mae o i drigolion y wlad. Wan, canlyniad cradda llog i chi fel awdurdod y parc ydy wrth gwrs am nai corff sy'n buddsoddi yn ytrach na corff sy'n benthyca ydy'r awdurdod, ydy bod yna llawer uwch gyfradd llog a derbynniadau llog wedi bod yn ystod y flwyddyn ariannol 22-23. Welwch chi fanna parag a 1.2. Mae'na gyllideb a di disgwyl derbyn incwm llog o 8,000 o bunna am y flwyddyn. Ond mewn gwirionedd, mi wnaeth chi dderbyn 175 o filoedd 616 yn ystod y flwyddyn. Ac wrth gwrs mae hynny wedyn wedi bod o'r gymorth i erich wedi bach. Mae o'n fewn yn galw'n double-edged sword ydy. Mae'r cyfradd llog a'r incwm llog yma'n ganlyniad i chwyddiant uchel. A dyma'r chwyddiant wrth gwrs wedi'ch taro chi. Felly diolch yn fel i gyd y ffaith bod chi'n gael llog. Mae o'n gwneud yn iawn chydig bach o'r costau'r chwyddiant da chi'n gorfod i odda yn ystod y flwyddyn. Mae yna gyfradd llwchad hefyd, fel gwelwch chi fanna, o dderbyniadau yn ddeciadau ceith. Un o'r pethau sy'n werth i nodi wrth gwrs ydy bod chi fel awdurdod yn anelu. Mae cod yma o'r Cyfa ac arwyddiad llywodraeth yn gofyn i'r awdurdod isoddi'r arian yn ddarbodus a rhoi sylw dyledus wrth gwrs i ddiogelwch, hylifedd, buddsoddiadau, ond hefyd tra'n chwilio am y gyrfa ddychaf posib neu ddychweliadau sy'n ar gael. O ran rheoli'r llif arian, byddwch chi eisiau gwneud siŵr bod yr arian dod i mewn a bod chi'n mynd i orgraff, bod arian dod i mewn cyn bod yr arian yn mynd allan. A beth da ni wedi weld yn ystod y flwyddyn ydy hynny, lle bod yna arian ar gael cyn i wario, felly ydyn bod ni'n gallu buddsoddi hwnnw mewn yna priodol. Ac yn unol ar polisi yr awdurdod, mae hwnnw wedi cael ei buddsoddi mewn cyfrifon banc yn talu llog. A wedyn mae yna dabl o'r rheini, ac yn unol â drefn darbodus, rheoli risg ydy mae wedi cael ei rannu ar draws nifer o sefydliadau ariannol. Nid jyst, ydych chi'n dweud y cwbl mewn un banc, lle ydych chi'n trio lledaenu risg o gwmpas, ac fel o'ch chi fanna yn y tabl sy'n ar y dyrlan 73 eich pecyn i chi. Mae yna nifer o sefydliadau ariannol, lle ydych chi Bank of Scotland, HSBC, Nationwide, Santander a Barclays, y banc dydd ar awdurdod. Felly mae hwnnw wedyn, fel ydych chi'n gweld yn y tabl, wedi rhoi cynnig llog iach i chi yn ystod y flwyddyn yma. Dan sylw llog. Fel o'n i'n deud, mae hwnna'n mynd beth o'r ffordd i orbwyso yn erbyn yr cynnydd mawr mewn chwyddiant sydd wedi cael ei gweld yn ystod y flwyddyn. Ond wrth edrych ymlaen at y flwyddyn, da ni yn ei rwan, da ni'n mynd i lai hanner ffordd drwy'r flwyddyn ariannol. Fel o'n i'n deud yn gynharach. Mae yna ddisgwyl, mae'r cyfraddau llog erbyn hyn yn 5.25% gan Banc Lloegr. Mae'n ymddangos wrth i'r economi grebathu ac i chwyddiant dechrau gostwng. Mae o ymddangos bod e wedi cyrraedd y pegwn. Mae yna ddisgwyliad wrach fydd o'n ddifynnu 5.5% gan y pwyllgor polisi ariannol mis Medi yma. Ond mae'n ymddangos gan y gynghorwyr ariannol. Mae'n debyg a Llywodraethwr Banc Lloegr di awgrymu hyn hefyd. A dyna fydd y pegwn, ac fydd y cyrfafa'n dechrau dod lawr wedyn. Wrth yr economi ddechrau crebachu, a pobl dechrau syrglo i gael mor prisi ac yn y blaen, ac fydd dal i mor fynsi. Felly dyna, da ni'n rhagweld yn ystod y flwyddyn, felly mi ydyn ni'n rhagweld, mi fydd yr incwm llog yn uwch na'r gyllideb eto eleni, ond fel dwi'n dweud, eto eleni, fydd eitem, fydd David yn cyflwyno nes ymlaen yn sôn am yr ffaith, unwaith eto, jyst gorbwyso, reid o'n erbyn cael ei gydbwyso yn erbyn chydig bach ar y cynnydd chwyddiant fydd hwnnw hefyd leni. Felly, dyna di'r negas, mae'n newyddion da, mae'r arian yn ddiogel, mae'r arian wedi reid dychweliad iach i chi, ac dwi'n barod i dderbyn unrhyw gwestiynau. Iawn, diolch Dewi. Iawn, cyn i fynd i'r, da chi'n gweld beth i'r argymhelliad, nodi cynnwys yr adroddiad er gwybodaeth. Os oes gen rhywun, cyn i fynd i hwnnw, os gen rhywun i'w gwestiwn neu sylw, mae eisiau ofyn i Dewi. Brian? Thank you, Chair. No, it's a very encouraging report, and thank you for the work in compiling it and presenting it. One question regarding the interest earned, which is very pleasing to see that we have a healthy
if you like, income stream from that interest. Do we have a policy for how that interest is either allocated to current areas of the budget, or is it just put in a separate fund? How do we decide when we have that sort of extra stream, how we allocate it and use it? Wel, diolch am y cwestiwn. Mae yna adroddiad o'n dweud, mae yna adroddiad et ymlaen. Beth sy'n arfer digwydd, a be welwn ni leni ydy, mae yna, os gynnwch chi o'r wariant mewn llefydd, da ni'n edrych ar wariant yr awdurdod yn ei gyfanrwydd ac edrych o fanna lle ac ar y llinell wylod yr awdurdod yn edrych. Felly, mae o fater i'r gwir trio cadw'r edrych ar lefel awdurdod bod ni'n gallu gwario os yna feisydd o'r wariant. Na'r cwestiwn ydy bod ni'n trio sicrhau bod hwnnw'n cael ei ddefnyddio fel galw'n cyntaf na felly, a bod ni'n trio gweld beth yw'r reswm dros y gorwariant. Felly, os rhywun eisiau ychwanegu rhywbeth arall, o fy marn mi fel o'r ochr ariannol ydy bod ni'n trio cadw'r gwariant a refeniw'r yr awdurdod yn gyson lle ar lefel yr awdurdod yn ytrach na'i gedach ar wasanaeth unigol. Gai jyst ychwanegu i be mae Dewi wedi dweud. Nath ni fel aelodau drafod y pictiwr 3 blynedd ym mis Ionawr, ac oedd y profil diffyg ar ei uchafswm leni 800,000, ond fedrwn ni drafod hyn yn yr eitem nesaf. Felly yn y bon, mae y 2 blynedd nesaf, ydym ni wedi cytuno fel awdurdod i ddefnyddio arian o sgefn i dynnu'r speed bump ariannol yma allan o'r siwrna, a mi fydd yr llog ychwanegol a jyst yn lleihau yr speed bump yma i ni, i ddweud gwir, hytrach na mynd i rhywbeth penodol ar hyn o bryd. Ond tasa ni mewn sefyllfa gwahanol lle bod ni'n cael chwyddiant gyn Llywodraeth Cymru, mi fysa ni mewn lle i fuddsoddio mewn gwaith ychwanegol. Cwestiwn eitha penodol. Thank you for that. That's very helpful. Iawn, Ifar, ti eisiau gofyn? Faint o'r cyllid yn ni'n cario drosodd, fatha o flwyddyn i flwyddyn, fel canran? Fel canran yma gyda ni'r adroddiad ar yr preserfa ar y wrthgefn gyda ni yn yr eitem nesa, da ni'n gwneud beth defnydd o hwnnw dyna. Canran, da ni wedi bod 7% yn uwch na'r canllawiau, ond oherwydd bod gyda ni natur prosiectau, gyda ni'n llawn reolaeth ohono fo, so mi ydym ni'n gyrru cario mwy drosodd mwyn rhedeg lawr PHLF ar ei bethau felly. A hefyd, da ni'n wir gwybod beth yw wir gostau llefydd fel blas a incwm sydd parcio. Mae o'n... So gallu bod yn well, ond yn y hinsawdd ydyn ni yno fo, dwi'n falch bod ni yn os yllan yna, ytrach na fel arall. Dyn ni'n meddwl am 5%. Dwi'n meddwl, na chedach yn un canran penodol, lle dwi'n rhywbeth swn i wedi dweud, dim ond 5% yn lefel iach i'w gael. A so gen i'n gwrthwynebiad i hynny, lle hwnnw'n ffigwr swn i'n dweud fel target, lle mae'n fater o edrach fel oedd y Prif Redwr yn dweud yma, lle fo edrach ar beth sgynno ni, mae yna alw arno fo, lle rhan fwyaf arian sgynno wrth gefn, diolch yn arian cyffredinol, lle mae'n lot o hwnnw ar gyfer wedi cael ei glusnodi ar gyfer pethau penodol hefyd. A bod ei peth yn wir, mae'n awdurdodau lleol eraill hefyd, bod gen ni reserfa cyffredinol, ond hefyd gen chi'r reserfa wedi cael ei glusnodi, felly mae'n anodd gosod targed penodol arno fo. Diolch. Ti'n arall o ryw gwestiwn neu sylw? Na'r adroddiad gen i symud ymlaen? Iawn. Da chi'n gweld beth yw'r argymhelliad wedyn, felly bod yr aelodau yn nodi cynnwys yr adroddiad er gwybodaeth. Sa rwy'n yn cynnig argymhelliad? Rwy'n yn eilio? Iawn. Anwch chi gyd dangos yn y ffordd arferol? Iawn, diolch fawr chi. Iawn i'r rhif 10 felly. A Dewi eto mae gynnu iawn. Diweddariad o'r gyllideb 2023-2024. Dwi'n siŵr dwi'n byr, mae David yn gallu mynd trwy'r meddoliad. Ia, beth i hwn ydy, adroddiad chi diweddaru chi ar y sefyllfa ar y blogiad cyntaf, yr chwarter
ddoth i ben, sorry, chwarter 4,000, sori, yn diwedd Gorffennaf. Roedd i syniad i chi beth yw'r cyfeiriad yn edrych ac yn yr agweld ar gyfer diwedd y flwyddyn. Mae wastad, chwa, byddwch chi'n ei adolygu mor gynnar hyn yn ystod y flwyddyn ariannol. Mae hwnna'n nifer o ddigwyddiadau digwydd rhwng rwan a diwedd y flwyddyn, felly mae yn chwarae chi rhyw ddarlun, illa dim cweit mor, mae'n gymaint opsiynau a digwyddiadau all digwydd, felly mae'n anodd bod yn bendant erbyn hyn, lle. Ond byddwn David wedi baratoi fan'na ydy rhyw syniad i chi o lle da ni'n gweld y sefyllfa mynd i fod yn ystod y flwyddyn. Da ni, David, yn trwy'r meddwl, Croeso i ti, David. Fel David sôn, hwn di'r blogio cyntaf mewn ffordd, a sy'n mewn prif bwrpasad i diweddaru chi o'n newidiadau a ddasiadau i gyllideb. Gymaru hwnna nath ni gymer y dwy an ôl mis Chwefror, lle. Ydyn yn rhan 2 a tabl 2.1, hwnna'n adlewyrchu'r newidiadau hyd yma. Efo mwy o fanylion chydig yn 2.3. Un o'r prif ffigurau fan'na, fel gwelwch chi, mae yna gynnydd mewn rhai meistrys allan rheolaeth fel yswiriant sydd wrth gwrs o biwlant i chwyddiant. A wedyn i gwrdd ar un o'r her mewn ffordd mae'r addasiad i'r incwm llog yn gwrdd efo mewn ffordd neu lleihau'r effaith chwyddiant. Felly y prif ffigwr sy'n mynd i dynnu'ch sylw chi yn hwn ydy hwnna'n 2.5 sef y ffigwr o 492,210 o bunnoedd. Mae'r ffigwr yna'n adlewyrchu y swm sydd angen i adnabod mwyn cwrdd â'r gyllideb mewn ffordd o gronfeydd yr awdurdod neu'r balans mewn ffordd. Wrth gwrs, rhaid pwysleisio mai fuan yn y flwyddyn, mae hwnna'n ffigwr sy'n mynd i newid mwy na thebyg. Ond, os nad yn cael ei gwrdd o'r balansa, a sy'n nhw'n addasiadau eraill yn y flwyddyn golygu bod illa tanwariant o meysydd penodol yn dod o'r ffigwr na lawr neu cyfnodau grant arall yn gallu helpu ni dod o lawr lle. Fel ydym, mae'n fuan yn y flwyddyn a anodd rhagweld yr un o bryd lle. Rhan 3, sôn am y cyllideb cyfalaf diwgedig, does nodi y newidiadau chi fan'na. Ar hyn o bryd, does na'm gwariant cyfalaf hyd yma neu gwariant ar y gweill, da ni'n ymwybodol ohono, dim yn dod o arian sy'n ein grant neu yn dod o gronfeydd penodol. Ar hyn o bryd, dim byd i roi sylw ar ydi gwir. Yn rhan 4, sôn y fyr am y sefyllfa ragwledig, bydd wneud yn tabl 4.1, jyst nodi y cyllideb nerth diwygiedig fan'na, a danos gwariant hyd yma, a jyst cymhariaeth chi o sut oedd y sefyllfa yr un adeg y llynodd. Eitha tebyg ar cyfan, y prif wahaniaethau'n deillio o incwm maes parcio i gwir, ydyn yn rhan 4.3, a'r rhan a meysydd parcio, dwi'n jyst yn nodi mae'r incwm meysydd parcio yn uchel iawn eleni hyd yma. Wrth gwrs, mae jyst patryma ymwelwyr yn gallu addasu hyn, so eich bod yna gwendidedd yn bach fwy o arian eleni yn gynt na byswn ni cymaru llynna yn ffordd. Ond fel di nodi fan'na, mae yna 500 a hanner y filoedd wedi dderbyn hyd yma eleni, yn erbyn y targed o 830,000 am y flwyddyn. A jyst diweddaru chi, mae yna 189,000 wedi dod i mewn yn Awst, so mewn ffordd, mae'n llain 100,000 i gwrdd ar targed am y flwyddyn. Fewn y flwyddyn i fynd lle. Jyst nodi eto yn yr un rhan yma, mae yna waith sylweddol ar y gweill ar Hafod yr Yrru, fel mae'n wedi sôn yn arach. Mae hwnna'n allan elfen lle sysnau nhw wargyd parcio, nes ac bod o'n fynd fel arian dros ben yn rhywbeth yn gwylodlin, mae o'n debygolaeth yn cael ei signo fewn i wariant ar bethau fel Hafod yr Yrru. Dyna ni'n mynd rhan i rhan 4.6, jyst cyfeiriad costa cyflog o'na. Gan bod y sicredd gan y llywodraeth yn fflat, mae nhw'n gynnydd yn costa cyflog yn hithau'r gwylodlin yn amlwg. I roi syniad i chi, mae bob canran, neu 100 o gynnydd cyflog yn golygu 50,000 ychwanegol i'r awdurdod. Dwi'n meddwl, codiad y llynedd gyfystyr bron i 6%. So, sôn 300,000 ychwanegol mae'r oher i'r awdurdod mewn ffordd. Da ni'n siŵr beth y sefyllfa eto eleni, ond mae debyg fydd o gwmpas ffigwr eitha tebyg lle. Sôn bryd yn 4.7 am y llog, nath y targed gyllideb greiddiol gael ei osod yn 28,000. Hyd yma eleni, mae yna 66,000 wedi dderbyn yn barod, a fel nath Dewi sôn yn y rhan dwytha. Fydd yr cyfradd yn debygol o lawr yn diwedd y flwyddyn, da ni'n mynd i dderbyn lot mwy eto eleni, a o ganlyniad wedi codi'r targed i 120,000 sydd yn gyfreddiadwy.
A wedyn jyst 4.7 sôn am y cynllun y cyfalaf eto, lle mae'r gwariant sydd yma. A fel nes i grybwyll gynna, dos am gwariant ar dim byd lle nad oes grant neu cromod penodol ar ei gyfer hyd yma. A dyna mor reis, o'ch gennych chi nhw gwestiwn penodol. Diolch, David. Iawn. Cyn i fynd i'r argymhelliad o dderbyn yr adroddiad a nodi'r sefyllfa ariannol diweddaraf. Oes gen rywun gwestiwn neu sylw i wneud Ifor? Ie, jyst codi ar pwynt 2.5. Chi'n gallu ehangu ar 492,000 yma. Lle fod chi wedi adnabod ffynhollau ar gyfer cwrw dod ar gwrma lawr. Be ydi, jyst i fod mwy penodol, be ydi'r ffynonellau yma? Wel, nes i sôn, mae'r balans ar y awdurdod fysa'r prif ffynonell pethau angen lle. Ond fi sôn, dim ond 1.6 am y grantia tirad cynaladwy, lleoedd cynaladwy, neu SLSP yn Saesneg. Mae hynna'n grantia mae Llywodraeth yn roed i ni, ond dwi'n rhoi elfen gweithredu neu delivery fee yn efo fyd. Wedyn be mae'r hynna'n gallu lygu'r awdurdod ydy, mae gwariant sy'n mynd yn gwasanaethau ar gyfloga fel arfer. A'r elfen delivery yna gallu mynd tuag at hynny, sy'n mewn ffordd yn tynnu'r her ar wrth yr gwylodlu mewn ffordd. Mae hwnna'n mynd i lleihau chydig, ond gan bod yr elfen yna, dim yn rhywbeth sy'n hawdd i gyllu debyg, so mae'n dibynnu ar faint o ganran o'r grant cael ei wario. Yna porsiwn yn sydyn, so diolch yn rhywbeth hawdd i roi i os ydym yn gyllideb chi, mae'n addasiad diwedd flwyddyn mewn ffordd. So, dwi'n disgwyl bod hwnna'n mynd i gyfrannu chydig o le at yr ffigwr o 492 filoedd. A eto, mae'n dibynnu lle fydd y gwarged, really, lle fydd na dan o wariant na o'r wariant yn y flwyddyn, os fydd na, efallai fydd na gronfeydd penodol i gwrdd ar ei a ddim peth eraill. So, mae'n anodd rhagweld hyn y bryd. Ond unig beth mae'r ffigwr yn adlewyrchu mewn ffordd ydy, mae'r cyffredeb yn dod â'ch meddwl yn dros 7 miliwn, a mae'r setllad yn dros 5 miliwn. Hwna 2 biliwn i'w ffeindio, a mae yna biliwn a hanner yn dod o gronfeydd penodol, ar gyfer prosiectau penodol neu i'w grantia hen ystyddol. So mae hynna fatha ring-fenced mewn ffordd. Wedyn y gweddill ydy pethau sy'n angen dod o unau balansedd neu tanwariant yn y flwyddyn. Dwi'n gweld pethau fath gostyngiad mewn tanwydd y metric ddod lawr. Dyn ni fel arfer yn gorfod disgwyl i hwnna dod i fewn gostyngiad fel yna. Nid yn y diwedd. Wel, ar tanwydd y lle nath ni gynyddu'r cyllideb yn eitha sylweddol ar gyfer eleni i gwrdd ar her yna lle. Chos dwi'n meddwl o'r wariant nawr llynedd. Wedyn, da ni'n gobeithio bod y cyllideb fwy'n lain efo'r be fydd y gwariant ar gyfer eleni lle. Dwi'n meddwl pris o tanwydd ni'n ffix lan mewn 2 flynedd lle. Dwi'n gobeithio bod yna gyfydd gwariant leni fydd yna fath debyg o'r nesaf, felly os ti'n cyllideb ddigon o leni, wrth gwrs mi yna'n gael anogol at o'r nesaf hefyd. Yn ychwanegol, mae'r tîm reoli'n eitha ffyddiog bod ni'n mynd i setlo fo. Ond dwad, mae'n ormod amser i ddyfalu hynny. Ond mae yr aelodau wedi rhaid safety net i'r awdurdod i fewn hefyd. Sef dros y 2 blynedd nesaf, na chi ddweud bod yna hyd at 1.4 miliwn i gael i addasu, a hyd yn hyn, da ni ddim wedi mynd fewn i'r res na o gwbl. So mae'r tîm reoli a'r adran gyllid yn monitro'n eitha ofalus. Felly gobeithio, cos y cyngor da ni'n gael gyn y gwneudog, jyst cadwch eich penna lawr am ryw 2 blynedd, a mi oedd hael o fryn llyda, yn gwni weld. Ond os na fydd y hael ddod o fryn, bydd rhaid ni wneud penderfyniad anodd wedyn llyda. Iawn. Iawn i fa? Iawn. Louise? Oh, am I unmuted? Good. Yeah, thanks, Chair. Page 79, 4.3, corporate car parks. Just something occurred to me. Apparently, there's been a huge increase in revenue, which is great, maybe, but I'm sure the customers are a bit miffed about it. But it says it's reflected in the significant overspend on litter collection. Now, I'm really concerned about any mooted proposals to cut the litter collecting budget, because with the greatest will in the world, we have to clean up after people. You know, up in Criggen Lakes, which is in my ward, I go up there regularly and pick up litter because I can't bear it, and I'm a womble through and through. But could I ask if there are any intentions to cut the litter
collecting budget, because that would really worry me. You know, we live in the national park. I think it's the most beautiful part of the country, but I'm a bit biased. And we don't want it desecrated or diminished by those sorts of people who think it's fine just to chuck their litter everywhere. So any update on that, or is it a little bit too early at this stage of the game? Diolch, Louise. Thank you. Ges i weld o dweud wedyn. Da ni'n gorwario ar y llinell casglu sbwriel ers Covid. Felly mae yna symudiadau o fewn y gyllideb i roed fwy o arian i fewn i gasglu sbwriel. So, mi ydyn ni'n rhoi fwy i fewn i gasglu sbwriel. Mi ydyn ni yn ystyried pa ardaloedd da ni'n targedu. Felly, enghraifft, os gynnwch chi broblem yn ardal Llynnoedd Crygenan, yr ymddiriedolaeth genedlaethol sydd yn arwain ar yr ardal yna. So, felly, godwch y ffôn ar yr ymddiriedolaeth genedlaethol i wella'r sefyllfa hano. Dwi'n meddwl, Iwan, sgen ti fwy o fodaeth? Okay. Na, ti wedi dweud y cyfan yma yn ydy. Iawn, John Pugh. Can I have a quickie after that, please, Chair? It's just what concerns me is I know that Gwynedd Council have experimented with no bins, which theoretically is supposed to encourage people to take their litter home with them, but in practice that doesn't work and the opposite happens. So I hope we don't remove litter bins. That's all I want to say. Thanks very much, Chair. Yeah. Ia, felly, bydde dwi'n meddwl hwnna, da ni yn y gorffennol, da ni hefyd wedi gwneud ymgais gwaredu biniau, ond da ni wedi ffeindio beth sy'n digwydd i bobl jyst yn gadael y rubbish lle oedd y biniau'n arfer bod, sydd yn creu fwy o broblem. Felly, da ni wedi buddsoddi mewn rhai meysydd efo biniau sydd yn compactio, fel bod yna fwy o capacity yn gyda dod i mewn i'r biniau, fel bod yna ddim gymaint o'r lifo. Ond mae'n faes, da ni'n edrych, does am atab syml iddo fo. Mae yna ymgyrch wrth gwrs i wneud y wyddfa yn ddi-blastig sydd yn da yna negesuon i blis mynd â'ch rybisiadau efo chi, ond dwi'n meddwl bod ni'n cydnabod mae rhaid i ni wneud darbariaeth tuag at biniau ac yn y blaen, lle mae rybis yn broblem. Diolch. Diolch, Iwan. Thank you. Iawn, John Pugh. Ie, diolch yn iawn. A plas dan y mwch 4.3 wedi cynyddu gyllideb. Faint mae'r gyllideb wedi cael ei gynyddu yn fanna? Dwi'n sôn yn benodol fan'na am yr elfenynnu a be ddigwyddodd yna heb di na y penderfyniad i wyneb dyblu yr gyllideb ar trydan yn nwy a dŵr ar gyfer plastan bwlch yn ynghyd â gwasanaeth eraill yr awdurdod i gyd. Faint ydych chi wedi cynyddu'r gyllideb? O, di'r ffigwr ddim ymlaen i... Oce, no. Diolch, John. Edgar? Eisiau gofyn dwi, os amserlen bydd angen cyllideb ac dwi'n meddwl o'n bwysig i ddefo fyny yma heddiw. Hynny ydy efo erthygl 4. A rwan, dwi'n poeni bod ni'n mynd ar ei hôl i braidd. Ac hefyd, dwi'n meddwl, ddylan ni fel awdurdod wneud datganiad o beth da ni'n mynd i wneud. Fel awdurdod, i ddweud bod ni yn mynd i ddilyn be mae Cyngor Gwynedd i wneud. Ac mae lot o bobl gofyn o Lloegr ar wahân i Gymru, yn beth a dwi'n meddwl ni wedi cael grant gyda'r Llywodraeth i wneud hyn, cos mae'n unigryw o'r tro cyntaf i gael ei wneud. Mae Gwynedd wedi wneud, neu mae'n darfod heddiw, ddoe dwi'n meddwl, heddiw mae'n darfod ymgynghoriad am llwy. A mae beth mae'n gyd yn gyfyd amser, a dwi'n eisiau gweld y parc yn dwblu i tai ha yn y cyfamser. Fe dyn atab hwnna chi ar un o bryd, os da ni fel swyddogion wedi cael reiniad gyda chi fel aelodau. Mae John yn rhaid eitem i chi yn y gweithgor nesaf. Dwi'n meddwl yn fras y sefyllfa ydy, ia, mae rhaid ni wneud o. Ond mae fyny chi os da chi eisiau wneud o. Mae'r mater adnodda yn un dwys.
Mae yna sawl trafodaeth yn digwydd sef a ddylia Llywodraeth Cymru gyllido bob un awdurdod cynllunio sydd eisiau gwneud o. A so rhaid ni nocio drysa fel sector Llywodraeth leol, achos nhw sy'n codi'r trethi ar y tai, a bod yr arian yn cael ei ailgylchu i gefnogi ni yma yn y parc. Cos sy'n ni fel wahanol i Gwynedd y Commons gyda ni'n gwerau codi trethi i wneud y gwaith. Dwi'n darllen a dwi'n siŵr... John, sti eisiau ddion. Dwi'n siŵr fydd Cyngor Gwynedd yn barod i helpu ni. Ie, wel, sy'n mi. Be dwi'n weld ydy bod ni'n gwneud datganiad. Ie, dos am... Wedyn mae arian dod i fewn. Ie, diolch am y pwynt yna. Dwi ddim yn angytuno efo'r egwyddor o gwbl. Di'r amserlen ddim wedi llithro. Da ni eisiau wedi dweud bydd yna adroddiad yn dod ger bron yr aelodau mis Hydref, felly mi fydd yna adroddiad yn dod iddo chi mis nesaf. Ar hyn sydd yn dangos y tystiolaeth o safbwynt y parc ac y casgliadau. Fel mae Emyr wedi dweud, mae'r adroddiad wedi rhannol paratoi'n barod felly yn fras iawn, ond da ni drafod y mewn manylder mis nesaf. Mae'r tystiolaeth yn dangos bod angen i wneud o bosib, ond adnodda ydy'r peth bwysig. Ac ar hyn o bryd, da ni wedi cael trafodaethau efo'r Llywodraeth dda, efo Cyngor Gwynedd, ymysg eraill. Da ni'n stryglo i gael yr adnodda ar hyn o bryd, da ni angen, dwi'n meddwl o leia 2 swyddog os da ni am newydd, os da ni am weithredu hyn. So gawn ni drafod hyn mis nesaf mewn manylder, ond mae gennau bryder mawr amdan y gallu i gael yr adnoddau fewn i wneud o. Fel da chi'n gwybod, da ni ar capacity llawn fel gwasanaeth cynllunio fel mai, felly, ie. Dwi'n rhaid gymaint am yr arian ar hyn o bryd, achos mae Cyngor Gwynedd di wneud o, ynddo? Wedyn, os ydyn nhw'n gwneud hynny, os mae yna rei nerbyn, mae'r ffôn o'r un o blaen, fe gen nhw 7,000 o bobl, dim referendum ydi o, fel maen nhw'n dweud. So, os yw'n cael ei basio, i gael ei wneud, mae yna rhain, maen nhw'n mynd â cyngor i llys a falle un llall. A dwi'n dall, os eisiau dal yn ôl i weld beth ys y cyflwyniad hynny cyn i ni fynd lawr yr un ffordd. Ond dwi'n meddwl, dyla ni wneud datganiad mor gyntaf ag yr edrych ni. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Edgar. Rwy'n arall fo ryw sylw neu cwestiwn cyn i ni fynd i'r argymhelliad? Iawn, welwch chi'r argymhelliad, pwynt 6 yn yr adroddiad, derbyn yr adroddiad a nodi sefyllfa ariannol diweddaraf 2023-24. Sa rywun yn cynnig? Iawn, rywun yn eilio? Rwy'ch chi ddangos yn y ffordd arferol? Gario. Diolch i chi Dewi a David am yr gyflwyniad. Just er gwybodaeth aelodau, mi fyddai'n galw'r caderyddion yr awdurdod yn hir mis nesaf i ben jyst i gael trafodaeth eto ar y gom bod chi fel caderyddion eisiau i symud yn gynt neu'n slofach efo'r ei bethau. Iawn. Reit, a mi yw'r hir 11 gwybodaeth mae hwn mwyn yn gyflwyno'r cefnogion a damlun gwybodaeth ar unig un sgynnon ni di cefnogion o'r Pwyllgor Weithgor Lleol a gath ei gynnal ar y 20 o Fehefin. Y gwybodaeth mae o, dwi'n meddwl bod yna ddim byd i ychwanegu arno nag oes. Da chi'n wedi ddarllen yma siŵr. Mi gath yr aelodau'r cyflwyniad ar holiadur staff mewn gweithgor yn eitha diweddar hefyd. Gen rywun rhywbeth arall eisiau ychwanegu ato fo? Na fo, iawn. Diolch, Iffor. A wedyn, i rola, oes na adroddiadau ar gael o ryw gyfarfodydd sefydliadau eraill gan aelodau? Maen nhw wedi bod yno fo fel cynrychiolwyr ar awdurdod. No. Iawn. Felly, ar hynna, os na byd arall, mi ddoi ar cyfarfod i ben, a diolch i chi am droi mewn heddiw yma.
Os gafod rwy'n jyst ofyn beth arall, gyda ni gorfod o'r plant. Gweld bod Tracy'n fideo, felly gai awgrymu. Bod ni'n gorfod am chwarter dyn o'r rei. Di botib i rywun gyrru'r link i mi? Gyrru bod Teams i chdi. A chwilio amdano fo'n Tracy. Oce, diolch. Diolch. Wel, chi, pwyso wedi. Diolch.